Zampale para abajo, tenés cama para respawn por si no querés aparecer arriba en caso que muera. Yo no muero. Me estoy escuchando cosas. ¡Ay! Está por aquí. ¡Ay! ¡Hostias! Dámelo todo, mami. Pero ¿por qué también cerrar el cofre también? Madre mía, todo hace ruido en esta vida. Lo tengo encima. Quiero pillar el diamante que hay ahí, ¿vale? ¿Puedo? ¡Ah! ¿Qué está ahí? ¡Con toda tu madre! No sé por qué me da tanto miedo. Vamos a ver cómo hago yo esto. ¿Cómo hago esto? ¡Ah! ¡No! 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 ¿Pero qué? ¿No hice ruido?